الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дие нахъеги баркала загьир гьабизе бокьун буго жамагӀаталъе, цинги хирияб сордоялъе, мажлисалъе кумек гьабурал, садакъа кьурал. Аллагьас киназего садакъа-хайрат къабул гьабеги, бищун хӀажатаб бакӀалда батайги. КӀиабизеги, хӀакъикъаталда, вагӀза къабул гьаби гӀадамас, вагӀза-хабаралда тӀад эхетараб жо буго динул исламха. Амма вагӀза къабул гьаби, цинги гъол вагӀза жодое гьабулел чагӀазда бараб букӀунеб гьечӀо тӀубангоха. ВагӀза жодоца гьабулел чагӀаздаги бараб букӀунеб бугоха. Гьанже дунги дида релълъарал абизеха. Цинги батӀаго жамагӀаталда цебе, цинги живго жинцаго каки, живго жинцаго веццилъун букӀунариани какиланха букӀарайса. Цинги живго жинцаго вецциялда бащада жо бугил абула, живго жинцаго каки. ЦохӀого жо бугила гъоб. Цинги гъоб, щай абунани, цинги Аллагьас къабул гьабизе дол риччалел гьечӀоха, нилъеца гъолда гӀамал гьабулеб, бицунев чияс гъолда гӀамал гьабиялъул къадаралда гурони. Цо взаимосвязанный жо букӀуневха. Амма цебе гъол гӀадамаз вагӀза къабул гьабулеб букӀун буго, щай абунани гъол вагӀза гьабулел чагӀиги рукӀунел рукӀун руго рацӀцӀадал. ВагӀза жодое гьабулелги рукӀунел рукӀун руго рацӀцӀадалха. Цинги хал гьабе, вагӀзаялъул къутӀбу, вагӀзаялъул магӀдан абун жинда абулев нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги гъосги жиндие гьабураб замечаниеги, жиндие гьабураб вагӀзаги къабул гьабулеб букӀун буго аварагасгицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо пуланаб гъазаваталда, Бадруялъул гъазаваталда унеб мехалъ, цо бакӀалда, рещтӀараб бакӀалда, цинги ансарияв Мунзирил васас ХӀубабица аварагасда абун буго, Бичасул аварагин, гьаб бакӀалда нилъ рещтӀин, Аллагьас дуда гьаниб рещтӀаян абураб жойищ? Яги дудаго лъикӀ бихьун рещтӀунеб жойищ? Аллагьас дуда гьанир рещтӀаян абун батичӀони, дида гьанир рещтӀун лъикӀ бихьуларо. Гьагъас абураб жоги къабул гьабун, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьабаласаги рахъун, цойги бакӀалде рещтӀине рилълъун руго. Гъоб гъозие цӀакъ битӀунги ккун буго. Цо нухалъ гьадин вагӀза гьабулеб бакӀалда, цинги ГӀумар асхӀабас цо жо бицунаго, гьанже доба руччабиги рукӀун руго ходоба, тӀад рукӀун ратани, гъоркьа рукӀун ратани, дова нахъаса цо чӀужугӀаданалъ ахӀун буго. Ле, амирул муъминин ГӀумарин, гьеб дуца бицунеб жо гьедин гьечӀин гьеб. Гьеб жо бугин, гьале гьадинисан буй жо бугил гьеб. Гьагъа бакӀалда ГӀумар асхӀабас абун буго, радияллагьу гӀангьу: «أصابت امرأة وأخطأ عمر». гьале гьадай гӀаданалъ абулеб жо битӀараб буго, дун гьеб бакӀалда мекъи ккун ватана. ЖамагӀаталда цебе. Муъминзабазул амир, халифа, алжаналъул рохел бицарав асхӀаб, гьадигӀан ццин хехав, къвакӀарав, бахӀарчияв, Аллагьасе гӀоло хӀакъаб жо чияс къабул гьабизехъин мукуцӀи кколари. Цинги цогиги гьадинан вагӀза абулеб мехалъ, минбаралдаги вахун ГӀумар асхӀабас гӀин тӀабейин нужеца жиндихъил абураб мехалъ, ХӀузайфат абулев асхӀабас абун буго, тӀадеги вахъун, ле, ГӀумарила, нижеца дур вагӀза къабул гьабизе гьечӀила. Ва щай нужеца дир вагӀза къабул гьабулареб гьикъун ГӀумарица, щай гурого, дуда тӀад бугила кӀиго гурде, нижеда тӀад цо-цо гурде гьечӀила. Цинги гьагъа бакӀалда ас жиндирго вас ахӀуну пуланав, жамагӀаталда гъорлъ вукӀарав ГӀабдуллагь, я дир вас ГӀабдуллагь, Аллагьасе гӀоло битӀун бице, гьаб дида тӀад бугеб цояб гурде лъил абун гьикъун гъосда жамагӀаталда цебе. Жиндир бугин абун васас. ГӀумарида бугеб кӀиго гурдеялъул цояб. Цинги гьеб мехалъ абун буго ХӀузайфатица, гьанчи гӀенеккилаха ниж духъ. Гьаладинал рукӀун цере гӀадамал. Гьединлъидал Аллагьас бицунелги, бицунеб жо жодоцаго гьабулеллъун гьареги, цоги жониги гьабулей гьечӀин, гьабулени батиларин бицунез, цо какде гӀай рачӀунел ратилин, какде щайда рачӀунарулин ккола дидаги. Какде гӀайги вачӀунев вугелъул дунилан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда умматалда амру гьабураб жо буго, релъедалги къадги нилъеца истигъфар, тавбу гӀемер гьабейилан. Дуниялалъулги ахираталъулги хӀажат гӀемераб букӀунлъул нилъее къваригӀараб жо дуниялалъулги букӀуна, ахираталъул диналъулги букӀуна. Гьеб хӀажат нилъер тӀубангутӀи, нилъеца истигъфар, тавбу теялдалъун букӀунин буго. Нилъер мунагьаз дуниялалъул ахираталъулги хӀажатал тӀуралев чи Аллагьлъидал вугев. Цинги доб хӀажат тӀубангутӀи, нилъер гъол мунагьаз гьукъун букӀунел гъоб. Гьединго гӀасилъабазул рагьу баццизе гьабурасул дугӀа нахъчӀваларебги гӀемер хӀалбихьун лъараб бугилан буго. Аллагьас Къуръаналдаги абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Нужеца мунагьал чури гьаре, нужерго БетӀергьан Аллагьасдаса, ракӀ бухӀа нужер гьарурал мунагьаздаса, «إنه كان غفارا», гьев Аллагь кутакалда, кутакалда жинца мунагьал чурулев вуго. «يرسل السماء عليكم مدرارا», Аллагьас нужее зобалдасан баракат рещтӀине буго, нужеца тавба гьабунани. Гьеб истигъфар тавбуялда, ракӀ бухӀиялда тӀадчӀей гьабурасе, мунагьазда ракӀ бухӀиялда, Аллагьас кинабго ургъелалдаса гӀатӀилъи кьела, жинда ракӀалда гьечӀеб бакӀалдаса ризкъиги кьелилан буго. Жинда гьаб бакӀалдаса кисада щвелилан абун лъаларогоги бакӀалда цо ракӀалда гьечӀеб бакӀалдаса ризкъиги кьелила гъосе. Цинги истигъфар гьабун хадуб, гьесул ургъел тӀаса инчӀони, доб хӀажатги тӀубайчӀони, гьесда лъазе ккола жиндир тавбу жеги къабуллъун гьечӀолъи. Къварилъиялдаса къватӀивги вахъила, ургъелги тӀаса босила, хӀажатги тӀубала абун буго Къуръаналъги хӀадисалъги. Истигъфар, тавба гьабунани гури. Гьабун дуца, щайха тӀубалеб гьечӀеб, щайха ургъел тӀаса босулеб гьечӀеб? Значит, дур гъоб лъугьун гьечӀо тавбу. РекӀел бухӀи лъугьун гьечӀо дур унго-унго. Аллагьасе гӀологи ккун гьечӀо дур гъоб. Аллагьасе гӀоло гьабунаниги, рекӀел бухӀиги лъугьун гьечӀо, кӀалалъ абун гурого, рекӀел бухӀиги гьечӀо дур. Доб рекӀел бухӀи бачӀине кканани, единственный цо дару, дица нужеда цебеги бицун букӀана, гьеб буго зикри гӀемер гьаби. Зикриги устарас кьураб букӀин, устарги аварагасул силсилаялда хурхарав вукӀин, добги кӀалалъ абун толеб гуреб, рекӀелъе биччараб букӀин. Гьеб мехалъ гуро рекӀел бухӀи бачӀунаро. Нилъеца Аллагьасул тӀагӀаталъе хехлъи гьаби бихьун, Аллагьас нилъер дугӀаялъе жавабалъе хехлъи гьаби гьабула абун буго. Аллагьас гьабе абураб жо гьабизе кигӀан къадаралъ нилъ гӀедегӀулел ругел, гьедигӀан къадаралъ гӀедегӀула Аллагь нилъер хӀажат тӀубазе, нилъеца гьарараб дугӀа къабул гьабизе. Аллагьасул амруялде, Аллагьас малъаралде кигӀан къадаралъ гӀедегӀулел ругели балагьун, гьедигӀан къадаралда. Аллагьасдаса жо тӀалаб гьабун дугӀа гьабурав чи балагьизе ккола, тӀагӀаталда жанив жив щиб хӀалалда вугев. Жица Аллагьасе мутӀигӀлъи, Аллагьас малъараб гьаби, Аллагьасда гьоркьов дун кинан вугевали балагьизе ккола цин. Дица дугӀа гьабун букӀана, Аллагьас къабул гьабичӀо абизе бегьуларо. Цин къабул гьабуледухъ вугищ мунали балагьизе ккола. Аллагьас дир хӀажат тӀубалеблъун батани, дугӀаялде хӀажалъи гьечӀо. Гьадинги тӀубалеб бугонани, дие Аллагьасда гьардун щибизе? БатичӀони, дугӀаялдалъун пайдаги гьечӀо абун дугӀа тезеги бегьуларо. ТӀубалеб батичӀони гьабун дугӀалъул пайда щиб? ТӀубалеб батани, дугӀаялде хӀажалъиги гьечӀин абун дугӀа тезе бегьуларо гьабичӀо. Щай бегьулареб? Гьелдалъун Аллагьас нилъеда «УдгӀуни» абун абураб амруялда нахърилълъин хола. Нужеца дугӀа гьабе, дида ахӀе абураб Аллагьасул амруялда нахърилълъин хола гьеб мехалъ. Цинги гьеб амруялда нахърилълъин рилълъун гьабула цинги аварагзабаца, вализабаца, лъикӀал чагӀаца дугӀа гӀемер. Аллагьасдаса нилъее хӀажатаб жо тӀалаб гьабун дугӀа гьаби, Аллагьас дугӀа гьари нахъ чӀваларел гӀужазулъ гьабизе нахъ бахъейилан амру гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нужеца дугӀа гьабиялда тӀадчӀей гьабе, аварагас дугӀа нахъ чӀваларел хириял гӀужазулъ. Щал гьел хириял гӀужал бакӀал? Какилъ суждаялда. Бищун Аллагьасде гӀагарда бакӀ. أقرب ما يكون العبد من ربه, бищун лагъ Аллагьасде гӀагараб бакӀ, وهو ساجد, гьев суждаялда вугеб бакӀ буго. Цинги гъоба гьабизе лъикӀаблъун бихьизабула щиб дугӀа? اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Жакъа бищун нилъ жинди хӀажатаб дугӀа бугеб. я жинца ракӀал бокьухъен хисизарулев, сверизарулев Аллагь, дир ракӀ дуца хисизе, сверизе гьукъун, щулаго диналда чӀезе гьабе, Аллагь. Цинги къасиса радалалде чи кабурлъулев, радалиса къасисалалде чи хисулев заманлъидал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бугин нахъ заманин абураб. Элъ доб хисбас гьабичӀого, щулаго диналда чӀезаре нижер ракӀал абун гьаризе гьагъаб дугӀа буго бищун гьабизе рекъараб дугӀа доб суждаялда какилъ. Бокьани паразияб какилъ, бокьани суннатаб какилъ, бокьани цо суждаялда, бокьани цолъичӀого суждаялда. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Къокъа дугӀа буго. Как ахӀиялдаги къамат гьабиялдаги гьоркьоб бугеб мех. Сардил лъаб абулеб бутӀаялъул мех. Лъабиде бикьун ахирисеб. Ахир, радакье гӀуж, рогьалида цебе гӀуж. ДугӀа гьабулев чияс дугӀаялъул адабалги цӀунизе ккола. Бищун цӀунизе кколеб адаб жинца гьарулеб жоялъул ихтияр Аллагьасде тӀамун гьари буго. Я Аллагь, БетӀергьан, дие цо миллион гъурущ къорогӀун буго, гьеб кье. Амма дие кьеялъул маслихӀат батананиха. БатичӀони кӀваричӀо. КӀолищ гьедин абизе? МаслихӀат бата-батуги кьейин абун, гьелъица абулари. Цинги гьаб буго Аллагьасде ихтияр тӀамунха. Дие выбор Аллагьасухъ тун, дие лъикӀаб выбор Аллагьасда лъикӀ лъала, дида лъаларо. Хадуб абулеб буго гьадин, нилъеца гьарулеб жо, нилъее зарал букӀинзе бегьула, нилъедаги лъачӀого. ГӀемер гьарула чияс, жинда лъиябилан ккун жив гьалаглъулеб жо. ЛъикӀабилан жинди ккун, жив гьалаглъулеб жо гӀемер гьарула чияс. Мунагьазул бищун къабихӀалдасан бугин буго, лагъас жиндир бетӀергьанасдаса, бетӀергьанасде тӀамун гьаричӀого, гьалъулъ маслихӀат батани, гьаб лъикӀлъи батани, пулан жо гьабейин абичӀого, пулан жо кьейинги абун гьарун, гьарараб жо кьедал, гьелдалъун жиндие зарал букӀин лъараб мехалъ, об жинда ракӀалде ккараб гӀадинаб маслихӀат гъолъулъги батичӀого, цинги нахъего Аллагьасдаса гьеб жо нахъе босейилан гьари. Бищун къабихӀаб мунагьин абулеб буго гьелде. Цо пулана дун дибирлъун вукӀарав росулъ ячӀана цо мадугьал нижехъе яккизе, элъ бицана жийила кӀицӀул ригьнадасаги ятӀалъун, лъаб абизеги ригьнаде анила жий лъималазе гӀоло. Лъимер щвечӀоха, тӀоцебесеб росасаги щвечӀого, кӀиабилеб росасаги щвечӀого, гьасасагӀиги щвелародай абун, лъимал хиралъиялъ. Лъаб абизе росасе анила жий. Аллагьас жиндие лъабго вас кьунила. КӀигоясул вагьаби вахъанила. Гьанже гьав лъаб абилеги гъов кӀиясго хадув цӀанилан хӀинкъун, тӀаса раччагил абун гьарулев вугилищ? Цинги гьединлъидал, цинги абураб буго дов валияс: «Дица Аллагьасда цо жо гьарула, дица гьарараб жо Аллагьас дие кьураб мехалъ, дица Аллагьасе рецц гьабула цо нухалъ, доб дица гьарараб жо Аллагьас дие кьечӀеб мехалъ, дица Аллагьасе рецц гьабула 10 нухалъ». Щай гьабулеб абунани, щай гурого, дица гьарараб жо дие кьей, доб бугилха дир выбор. Дида лъикӀабин ккун дица гьарараб. Доб кьечӀого тей, Аллагьасда кьеялъулъ маслихӀатги бихьичӀого, кьечӀого теялъул маслихӀатги бихьун, Аллагьасда дие лъикӀаб жо лъикӀ лъалелъулил, Аллагьасул выбор бугил доб. Доб мехалъ жинца 10 нухалъ рецц гьабулел Аллагьас. Цинги гьелъ гъоб гьарулеб къагӀида, гьале гьагъадин букӀин кколеб буго. Гьариялъул бищун кӀвар бугеб адабасан, нилъеца гьарулеб жо Аллагьасухъ выбор тун гьари. Ай, Аллагь БетӀергьан, пуланаб жоялъулъ дие маслахӀат батанани, кье дие. Аллагьас дугӀа къабулаб санатаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.